ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯆꯅꯤꯒ ꯃꯥꯄꯜ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯈꯥ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯟ ꯁꯣꯟꯗꯅ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯗꯅ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯗꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯧ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯍꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯆꯤꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯇꯔꯦꯠ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯅꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯈꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯦꯟ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯝꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯡꯁꯟꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯃꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯀꯨꯞ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯈꯪꯖꯔꯛꯁꯅꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯦꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯤꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯥꯃꯤ ꯃꯥꯏꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯔꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯔꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯍꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯥꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯌꯦꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛꯀꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯒ
ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯃꯥꯏ ꯁꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯃꯨꯡ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯣꯛꯁꯅꯨ ꯄꯟꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡꯅ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯨꯞ ꯇꯥꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯃꯃꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯪꯕꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯀꯥꯏꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯊꯥꯡꯖ 8ꯂꯛꯇ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯅꯤꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯤꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯥꯝꯗꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯡꯖ 8 ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯁꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯝꯁꯨ ꯑꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯁꯖꯤꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯥꯎꯖꯟ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯂꯥꯡꯗ ꯎꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯍꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤꯌꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯥꯎꯅꯔꯣꯏꯁꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯁꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯛꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤꯔꯥꯁꯦꯟ ꯈꯣꯡꯖꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯥꯎꯁꯥꯕꯅꯣ ꯍꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯣ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯄꯤꯔ ꯁꯦꯟꯈꯩ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯂꯒ ꯐꯠ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯁꯖꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯝꯁꯨꯞ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯔꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯕꯥꯟꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯈꯪꯁꯨꯡ ꯁꯨꯡꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈꯩ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ
lam masibu ko holiba lining tau karino na hang na tawibasi nanay koy di kari sukhang zabanati apang manasana na ingakdani nahang imang magdadamay tunga sauna ba magaloy na tuna sapong lagpadi karibo kaining mano nasana na oy bay koy na soy kingam kiba kaya yawar ba sungak piudo wai kya si hayga karong maru laide luktaduna han진 고름자리 당나오미 껍다 망나 혹식다 오키바 샷담마도 생망 망그리 마품마도 이항항라그리람이 가롱 맘밋 아도 빵툭라가 꼬이브드 꼬이는 얘기 까리슈 아마 오키리 까나슈 레이트라바다 tapna masyado tagtang ni kay sangadugi manungtam na sangaklami simlamadi masano piyapis na aduti mondano ngay na nokfetaw na wari saragalay arong na masad tagtang ni kay sanglakpudo ubada simla supakali karitaw bire nasado suki matiknik labadi ingdam lahaw bo hawibra karitaw rabagi hayo karong wangang di mahaki hipam pamanga duda sang silaga tumina masado tagtang ni kay konsilag layrari apis na na Baba, kari tauragi baba. Hayo baba, baba kari tauragi. Nasa inga bo. Karong na. Ibagi sa tuwaibi. Nung si tuwaibi apis na. Ibasi arum lehaw hawagum tauri. Simla. Nang boy singado kasik tang salakira. Ay kayo matauri. Ay sasi. Len buot pangam silakri. Sor puli. Sor kakak tinli simla. Ay kayo matauri. Sor sauna holag karong ado. Pamangam haki tumnaba thari baduda. Sapting tingtokay. Masado amok supay singmugum tawi. Mama masado di karong imong ado ubada. Karibu tauro katabano. Simla di lao kong nakapahorak lami. Bantaba tauro ba di hindi henzilang laganikan. Mapuroy mo na hayran ba isingado lungkat na bagida magta. Sangado gi mapalang da tuglai. Sangado gi mapalda. May hagot na balay riba da. Singado lum na bagida magkot na sari. Masano piyapis na ado na. Mapagi mo ado yung mangamsat na. Mamita mapi sadum taan kapsari. Ipa hawalo ipa kayo ragi. Mamita gitarik liba pirang ado na. Mapagi may thong ado da. Sadum taray. Masagi pirang na may thong na suolabada. Karong ado masado kare ang tarak pagumtawi. Sor sang na huli. Ado ang masilda. Asyong na matong kang na suolak lami. Masisirong pan ba? Masibo ko haliblay. Masisirong pan ba? Masibo ko haliblay. Hanjin ukaya si hayra ka dumaklayrari. Ngayak tangi matong. Simla aso ising ado lumbo sar ka pusilak lami. Ado ka maki mapuroy bata. Ising ado yaong karap pitak na bagita magtakot na sarami. Asyong na matam di hawgsin ki. Numit asige numirang yung matam mo doon silak lami. Numirang yung matam mo silak liba makay. Karong ado masilda. Men man tada ba uhay kaya amaso. Hayrak lami. Simla na. Kari mataw no. Mahal na tao di ba sibo? Mahal na sajiyang masat kiba duda. Layok tinok pagayaw na basala. Ahingi matam di ado mag-oy silak kani. Imay sa kakta na ko na ba di karam na ngam gani. Ado gisu matakta. Singya tamya asida. Ay koy na laibasi. Ay koy gidi gati laiti. Nang butabra. Nang buamok to wakal taro. Imay sa uyang sinbiraro. Wahay kya si hayra simla mapi sadum taan kapsay. Ahingi matamo silak laba. Kung taragata sila ko matamasida. Karong ado. Wakal kang tatarari. Phok law na hagulai. Maki manakta simla mati masano piyapis nana. Pamaga mapi sadum taan na layram madu yang ziraga. Asyum na bo hayrak lami. Simla. Ay laya makakok naruri. Laya do ay sana sangday na nabagida magnasay makay hot na bani. Hausik kakta da may pak na hot na kiba da ngay. Kasik da ngay da siram ganida. Kaya da matikkan krabalay do. Masipom na magsik ay nakantaw daw ni Gupta. Bukriya sige ako'y dalay riba lam nga nuwa do po. Halaga saro ba dagit tawari ba ni? Mafamasi dalay riba lam nga nuwa singasing. Halaga sabo yaba mato ramri. Makoy singasiw siyeli ba? Iswara masulay riba ito ko. Maram madurani. Ay bunga sadig umang anapi kada na. Isa se mentong taro na tawari ba do? Sa kibalam nga nuwa do tumdrif hawis hasi ot kani haya na. Mafamasi bukoli balaya do na. Wali bani. Hawagsik tipok su tabat kali. Pungtum krabakala sida. Iswar mahak ado. Ay ginakta suru na silang bado. Tamukri matung tawrak labadi. Lam nga no singasibu halaga sarabadi. Afaba oiroing. Taway mirel silak ni hayna. Ay muna saw na bo hayramido. Karong iwado tabad simla madi apisnado. Masado tak ni kay. Aki pakat panatan kri. Simla na. Ado di pari. Hayang nongan ba faw bangaya si.
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯍꯨꯏꯖꯣꯡ ꯂꯥꯡꯂꯛꯀꯗꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯔꯣꯡꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯊꯛꯇ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯔꯣꯡ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯌꯥꯟꯗꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯕꯅꯤ나 ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯊꯅ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ ꯁꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯍꯧ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯣꯏꯗ ꯈꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯡꯄ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯂꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯁꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯡꯍꯟ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯎꯁꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗු ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯎꯔꯤ ꯆꯨꯕꯁꯨ ꯖꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕꯁꯨ ꯎꯁꯥ ꯎꯔꯨꯝꯗꯒ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛꯁꯤꯗꯅꯤ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯌꯩꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯔꯤ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯆꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯣꯊꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯡꯖꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯅ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯖꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯃꯤ ꯃꯩꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯉꯦꯅ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯍꯩꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯊꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨ ꯈꯪꯆꯨꯡ ꯆꯨꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯁꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯕు ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯐꯩ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯈꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯃꯤ ꯃꯩꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯄꯣꯗ꯭ꯔꯣꯛ ꯐꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯨꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯤꯖꯪ 8 ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ
이우도 빠강우 마학부 이라 타우니 타오르가니 마두데기 나학부 까람나 망은가다bunu 하이브도 람비 아이네 소이드는 이행라가니 아쉬움 동나 돌린 아행이 마담 탱지락바나 곰렌 두고 나도 막 단크리 농알락리 하이나 키바기 마통인 마파 또 몽아마디 마코이기 무능이 미오이싱어도 따나르가 눈비나 톡록 중에 마담다 마코이기 이부도 빠강박이 상렌 라이리부도기 마망다 상답 아마 라이리부도 셈사리 아두고 마품 마두다 앙어고 피나 피장 따릿 칼리 이루 마이타 신나나 싱르가 마야디 이싱 마릭 아마 파우바타리 돌레노 nganta나 마하가도 이부도 빠강 마학부 이라 타우니 타오나버기다막다 콩그라이 사나팜 마마일 농폭 올라가 타우니 사바 하우키라미 아유키 마타마시다 쿨라시드 라이바 누피나 하마야 아마두수 마코기 라이자바 인싱아도 생것 사갓나르가 쿤카팟 아돔데 인징발라 암미 ngasi di patagi nga farga sara nong khanaragani khanbada nupi singado maithong adu momon minok amatamduna loina makpat adu kia koibada sinba thongna nupi mayamduna nga fanabagi damakta in thanarami adu matama simakeda nakalama romna kamdori makhogi khullasigi nongpok thangbada leiriba turelgi maril ladomdigi yamna hauraba akiba fanglaba khonchelamana nong khakbugum hongna khonglukliba makhol adu taabada in sonarambi nupi singado masado to khyau khyauksum kari makhono haidana makhoi singado mahai mahai ninbu ninbu songnai makhola du hekta khibaga makhoi singado ngahaki matungda innado songkat naraga yengba kanda asuki matik nga mayama malaklami nga saidigi makhoin in thari basi kayarak songkat labasu nga kaya laktabani adu ba hausikta akiba fanglaba khonjela du hekta khibadagi in sokarba matamda nga adu phajena innado lumlu hek laukhai phanarami mayam singado angakpana thankri gari mataunu khan mamit manado sap yunglaga induda lakliba nga singado phasina makhoigi patra burak libaduda hapsila asum tauna nga sigi numisida khulladuda laiba nupina mayam patudagi nga farga sara nong khanagani haiden khanjara mamanglanado mai pakpa ngamjari nungthel numidang oirangi matam yauksilakpada makhoi singado mayumda amuk loina makkanarami ngahak leitina khongi nongpok turela romdagi akiba fanglaba khonjelado gari khonjel nu haibri makhoi thoina khalludi nga mayam fabri wakhalda masadu itau tau khai mayumda hanakhibani adubu nga saidigi nong khongbum ta khib khonjelado amairi amuring su taribani mahakte kanada su haidokti khonjelado kari gumba amane haibri mahak sinaraba mahaksu input thoktuna khunkhapa adomde inchingbado satlubani mayum yawrak labada nga mayam farak padugi wakhal ga nungai banati masiyam da famga unglagale masanu piyamri masani paduna nga du khantokli adu bu amureng di wa maphola mata ngangda tuming lairi masanu piyaduna ima karino ima na nga asuk yamna farak laga wakhal nungsung nungjanaraga laibadu bo harang maithong momon minoka amada tamdriba sibu ying makha thangba ini hoidi nga mayam phare haidana sumangda jagoi bu sabu amuk toiba haraudul haure ima nang sidiko penba naida bar khangde amureng masanu pida munne yengi aduga ibiyama nga pharak tabagi natti ima na mangli basi khangdreda ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯎ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯁꯣꯡꯀꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯕꯨꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯪꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯂꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯨꯗꯤ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤ nakal amaromdana kamdauri matam asimaktada karong simla mari pisna hado makhoigi leifam oiba sang leiriba pokri adugi manakta leirambado hauksikti honglari mafam adu thadukla atopa mapa sagraba ama sagraba sinjak pu suna fanglaba mafam ama bunga saidgi chirak lebari hausik khakda makhoi adu umang ama khakta thunglari hairiba umang asidi atai umanga mana banati mafam khurimakta wahai na pik than hawi kanaguma miyo yamagi makos sangam thabu wahai bu mari mafam asida hawriba mayamsi simlana di haisabani mafam asida kanaguma miyo kharadi lerangani hayana adubu karongna maangna hanjin kupthani yenglabasu miyo yama laibagi khongol tadrabada kanasu leiram loi masagi hawgjar poirangani haidra sikhang khangno mangasida makhoigi sangjapam lori
laifam chafam phachena siam loiri ngalingi matam sida makhoi matai manau masa singadu umang adu da fangli ba uhai wahai kya ado mabuk thana sana bagi damakta hona sarni matam di housing khibana mamsuk tawrakli mamsil ko matam asidan ngasai makai mung hadana leyam umang ado kari ko masak amada laurak lami pali ba uhai wahai mayam ado masa mathanta ugi mayol nungadu da singsin khibagum losan khibagum tamna tamna ahong budu urak lami simla na hana ubani karongi maduga thoini khangluri makhoini heklak liba uhai wahai miyam ado puk lamli mabuk thana saki ge haidana ngasari ge congress sana famnaga hausi phaw sari simla na amukti yengbiyo ai khoini leiba umanga siya koibida hauri pali ba uhai wahai miyam asi mathanung da maigong da loina mak singsin khibagum tawri basi nangbu udara haibani da karongna madugidi thoini khallugunu pi umang sida laitin fatabadi amata laiti aina yeng labani nga saidigi masagi oirangani karimata khalluganu ko saba yaba potni saba de sigada banati se nangju khara sasiluni na sadu yamna sontana uri karong na haibadi samla dasu saklamba kaurabanina mahaksu takatna sasali makhoi matai manau anganga pulap ado saba thaka punglori oiraba matung masadu khangnamnam yamna tum khalaklam mafam saba ama yengaga laimai thata pop tan loina makhoi ahum madu tumna kri makhoi nek tumna khibaga makhoi mamang sabak asida karigumba mira sar khangdaba saktam amakak phallaung uthak adomdagi songtharaklam makhuta su saurwa matum tab kullaya makak pai aduga karongi manak tamna sangsilaklami karongi mamai du paireka nakal oyeta lai ni manam chu susutna adubu makhoi maraibak faba amana thorak liba saktam maduna makhoi karisu tawram asumna hogjin khibana ahing saboki matamo silaglam matam maduda mikap thorak pada makhoi ne lairam liba phiwa madudi angapagi mataw ngarang makhoi ne ta khiba mafum aduga asuki mati khenaraga lairam hogjin makhoi ne laiba sina suk laba khangpok sangamagi manungda lairam bagum taw masanu pia bisna aduna kaya adunu ngaina karigumba una kaya ni yom silga semnaba mon gum laba amada mon khangarga tumma lairam karong phuglauna hawatli mamit adunoi simla ga angang tumma lairam libdo uri simla du sumamit kharaka tapna singaklami karong na simla tabra hogsi ai khoina lairiba sibo mafum kadai waiduno ngarang mafum asida ai khoina sangkhibrani sangdera nangbu ning singlibra haibani simla na karino asmitna gi ui reda aisi tumningi nongandrida ai ngihakta tumkhige bom launa tukri krok nakok laga muktumkri karong di tum thabayari mafam asi ihong laga lairam basida shuklaba khangpok sangadugi mapalomda tapna thoraklani akoi bu yengi mambani mayek sengna amata odi thabalgi mangal su thokpa nati umanga sida usawa sama yamadun khumjing khibani na mangala mate lisilak pangamnamdi karong adu hul laisilak laga sangadugi manungda amuk sangai khongkrai sana phami tomba yada khai mahak ado sangadugi mapala domda kariguma khonchela matai hayuna mana adu thangat laga tari tasing makni makoina tumlinge matamda ngasai makhoi gi mamang da song tharakhiba sa marak mi marak kumna tawrabutuna makhoi ahum asi chansilaga puraga sanga sige manung asida thamlambani tawriba pumna maksina takpari afama sida laiba sara mira khangba jibado fataba amadi oiri taibang miyoibagi mateng pangba jiba amani haibasi masana takmani masi pumna makhoi di khangjabanati kanana bu tawribano mafama sida mi bu lairibra haidana khalli karong ado asuma sum khan mahak adu sulairam madagi matamna thangzilakpana adu mak pop ta khai tumtha khirami mathangi numit ke ayuk angan batin nakalla maromdana kamdawi tamya thel kholdani sothia du ngantan hawat laga mapa adu su hawdok sari adu ga kolgi miyam singa du su loina mak hawdok lami ngarang mahak yamana kong da sakhang da binupi amagi khonjel na hairam adu miyam pum namaga tam khara makhaina thajiram khara makhaina mawalodi mafam asida sumak laigani sothena masin thijan ba oirangani hayana mawabu lawbiti sothena haibidi inba mi singado loina mak mafam madudagi iroi bo kaybo thoraga umangdu dagi lan thoraklami aduga tamlaba tamya thel kholdagi khara tam thoklaba mafam ama khakta mak khoyed thunglari adubu karong na haibida thajadana lehauba yoi tarak kullado makto karong na mafam adu hek yaukshiakpaga laimai makha domdagi ising lairiba adomdagi karigo masak masati udaba amana sauraba uzau urial singado irol nungda lak tra singtha khiba bomum turaga loinamak singtha khirami sothi gi mamitta madu pomnamak ado sang ui
mahangna hai khibadu ilam labadi makhoi su khudong thiba ado taram loi haidna masinda soli khunjam yam sum hai mai haujik ta tau khiba mit mang da u khibadu yengna chothera sum munna amu yengjai sothi asi lai makni mahangna haibadi indaba yadi hayin khunjam yam adu gi bakhalda karigumba amasu su silaga ta khirami makhoina mafam asidi hek thunglaraba khanda tamya thel khuldu gi lapthoraglaba kan sida nong kana suramba akhagrau tawramada su tapna hangkhirami mikup panthari ikoi khibanati nongpok aromdagi nungsagi mangal ni yilari nungsagi mangal fangbada miyoi singado khunja singado hingagada boidani chothina khunjam yam ngasidi kariguma mata haisagi ai khoini ngasi awa famda tariba himai pai sil nau ka ya kainari ba pom namaksi masi atai nati ai khoi miyam na khunbu koli belai du na thairaga yai tamba haiba fatabadi fataba lai mahak adubu thajeru badagi ipai sai khoi ni dia zadabani adubu khogi miyam asina fataba dumak tawrabani na isor mahang na sui pai samara laiti haiba si yengbi dei chau khrabadi mana pai bi yad balai ai khoi tamya thel khulbu koli balai mahak adu mamangi matamdagi na khoi sining singli banatra thengkhang kaya lai khoi sing sibu khudong thiba kaya dagi kalak thibani lain thom mahak adu mara masina ngasigi numitagi khunbu koli balai dubu ai khoina khak mirai ruidabani mahaki mafamda puksel singna khurum zatuna isingi sawasi kangan biu haina haijrabadi soidana maki hanagi matawgum nai khoi tamya thel khulasi khunda leita ba yagani haibudu sena thajisai sothegi asigum laba mamal yamno wahayasi mapa sungpana tabada soki matik thagasai lairiba khunjami amadusu mahai yaningbagi maithong loina mami tarari wa amata dingangnadi chongpana amung makha taraklami aigi sanupa sothena haiba simak sumlabani masi pumnamak khunbu koli balai mahakna ai khoi pumnamak asibu awana tahallagi haina sangeng ama tawribani haujikti mayam gi wakhal de lairiba pumnamak to thadok piro ai khoi bu sembirakpa khulla sigi lining tho oyo mahakta ai khoi lali haidun sangserasi natrabadi ai khoi nomagi mafum khangna dumak sibatari lamsi sibatari mamangi matamda yai tamadu ishwar mangni khane latrabani haidna mangjel thana laura mamiyo singado anamana handaki singi saw singado da lai khidrabani haujik le hawriba khunjam yamadusu sothe songpana hairibado puksel singni yajerami marak asida malia tarui larngam pauthamai paiti makoisi yauribani makoisi mapa masana hairiba wasida tasengna thamoi sing yaningli mamangi matamda wakhal ta khidaba mayamadugi lali haiduna sothiyamadi songpagi mafamda khunjam yamaduna makhut polona duna haijeраklami haujike makhoi miyamadu amato oina puksel khojin manarabanina khuladu bokole belain thoma ki mafamda makhoi marala sibu ngakpiu haiduna thamoi sing khurum jeraklami asumni hek makhoi puksel khojin adu manabadagi tamya thel khuli ising sauka yama khomjilaklamadu makhoi ne laptak ubada ising adu sable khibagum irai irau kol kalambado sable khigum tawri isingi mayeng adusu khara ta khibagumna ikui dana makhoi mamita mayek singna urami